Eşi diriltme maceramıza devam ediyoruz. İzlemediyseniz açıklama kısmından önceki bölümü izleyebilirsiniz. En son ölümle tanışmıştık ve biz konuşamamıştık sanırım. Charlotte bizim yerimize konuşmayı devralmıştı. Celadon geldi. Celadon ne yapıyorsun? Bana bir bakış attıktan sonra aceleyle paraları üst üste dizmeye geri döndü. Ama o odadan çıkamadan ölüm onun yolunu kesti. Süre doldu Donnie. Donnie ne bilmiyorum, isim herhalde. İsim değilse kelime bilmiyorum. Oldukça sevimli görünüyor. Lütfen bana öyle desem, sadece annem bana Donnie diyor. Donnie bizim güzel Donnie'daymış. Scarlett öfkeyle yanımıza geliyor. Affedersiniz, bizim konuşmamız bitmemişti. Programım dolu bebeğim. Yarın daha iyi bir sebeple gelebilirsiniz. Meşgulüm. Ona başarısız olduğunu söyleyip işi bitirelim artık. Hayır hayır hayır, yapmayın, ben çok çalıştım. Affedersiniz. Hepsi bir anda bana döndü. Ben dinlemelerine şaşırdım. Ve bundan biraz rahatsız oldum. Gerçekten her bir parayı kontrol edecek misin? Sadece kontrol etmek mi? Onların hepsini atacağım. Yani yazı tura atacağım. Yazı turanın Türkçesi var mı bilmiyorum. Yazı tura atmak mı? İşte başlıyoruz. Bütün paralar için yazı tura atacağım. Eğer biri bile tura gelirse kaybedersin. Ben sadece onları bu şekilde yerleştirme gerektiğini düşünmüştüm. Ve hepsini atmak imkansız. Üst üste bu kadar çok tura gelme olasılığı nedir? Her para için 50'de 50. Yani bu teknik olarak imkansız değil mi? Bir mucize gerekebilir ama matematik olarak hala geçme şansımız var. Eğer o kadar şanslı olsaydım şu ana kadar piyangoyu tutturmuş olurdum. Neyse, onu boşuna umutlandırma. Kazanması imkansıza yakın. Ölüm ilk parayı atıyor. Tura gelirse kaybediyorduk. Yazı geldi iki. Ölüm bir para daha atıyor. Oo, tekrardan yazı. O oldukça eğleniyor olmalı. Celadon her bir madenin paranın sesini duyduğunda oldukça irkiliyor. Üçüncü para da yazı geliyor. Ve dördüncü de sadece sonuçları izliyor. Asla konuşmuyor. Ama sonsuza kadar böyle devam edemez. Aslında ölüm ona bir şansı olduğunu göstermek için böyle kurgulamış olabilir. Bu sadece yazı tura atma oyunu. Ama bunu muazzam bir psikolojik işkenceye dönüştürmeyi başardı. Az para getirseydi şansı daha yüksek olurdu. Ama o zaman minimum gereksinimleri karşılamamış mı olurdu? Scarlett'in daha önce neden Celadon'a yardım etmediğini anlıyorum. Ölümün sınavlarını kazanmak imkansız olarak tasarlanmış. Ya milyon tane tura gelme olasılığı kaç oluyor ya? Milyon da değil artık, burada kaç para var? Yazıyla yazılamayacak kadar büyük bir sayı oluyor herhalde. Bize ne görev verecek acaba ya? Bize yapılabilir bir şey verirse deneriz. Ölüm para atmayı bırakıyor ve sana dönüyor. Hey eş, yazı mı tura mı? Scarlett tura dedi. Ben sana sormadım. Yazı. Yazı ama dur ya, burada bak. O şeyi mi seçiyoruz acaba? Celadon ölecek mi, yaşayacak mı seçiyoruz? Bize seçtirme bunu. Ben bunu çok merak ettim. Ben burada save almak istiyorum. Şuraya alacağım. Merak ettim cevabı ne değişiyor. Yazı diyeceğim. Yazı. Scarlett bana ters ters bakıyor. Ama yerimden hareket etmedim. Ölüme bir şekilde karşı koymalıyım. Ölüm tekrar para atıyor. Tura. Kaybettin Celadon. Abi. Ama dur. Olmaz böyle, olmaz. Kaybetme. Hep mi kaybediyor onu merak ettim. Şimdi Tura diyeceğim. Tura. Scarlett'in dediğinden. Bunun bir an önce bitmesini istiyorum. Bu çok acımasız. O tekrar para atıyor. Hep kaybediyormuş ya. Tura geldi. Kaybettin Celadon. Hadi ama bu adil değil. Onun sesi titriyor. Sanırım ağlamak üzere. Muhtemelen ölümün istediği şey de buydu. Ona önce umut verip sonra da o umudu yok ediyor. İnsanlara böyle yaparak ne kazanıyor ki? Celadon bu görevlerden çok daha fazla yaptı değil mi? Konuşmaktan kendimi alamıyorum. Durum çok adaletsiz. Peki neden onu bırakmıyorsun? Çok uğraşmış belli. Daha çok fazla zamanı var. Bu ne anlama geliyor? Uçmaya başladı. Ölüm tıpkı bir cadının süpürgesine binmesi gibi tırpanına biniyor. Nasıl bir tepki vereceğimi bilmiyorum. Gözüm onu takip ederek tavanın tandımdan daha yüksek olduğunu anlamama yarıyor. Yavaşça durdu ve metal dolaplardan birinin kolunu tuttu. Az sonra bir ceset mi göreceğim? Biz şu an cesetlerle dolu bir odada mıyız? Duvarlar neden sonsuz tane? Bunu şu ana kadar nasıl fark etmedim? Metal dolap açılıyor, uzun bir çekmece dışarıya kayıyor. Bulunduğum yerden tam olarak anlayamıyorum ama çekmecenin içi sıra sıra dizilmiş gibi görünüyor. Ceset değilmiş, kum saatiymiş. Kum saati peki ne için? Onun kum saati burada. O ne demek ya? Bu kum saati bitince mi dünyaya dönebiliyoruz? Bunlar ne tam olarak? Bunlar her ruh için geri sayım gösteren şeyler. Geri sayım mı? Neyin geri sayımı? Ben böyle bir şey hiç duymadım. Daha önce sormadın ki.
Ya elemana bak ya. Bu arada arka fotoğrafta Scarlett çok sinirlenmiş. Celadon ağlıyor. Biz de korkmuşuz gördüğünüz gibi. Scarlett biliyordu demek ki bu kum saati olayın sinirlendiğine göre bize hiç söylemedi. Aa, sanki bana söylemiştin de. Bunu Scarlett de bilmiyormuş. Yaşamak için kalan süreniz burada. Yani bu kum saati bittikten sonra dünyayı bir daha dönemiyor muyuz? Onu mu anlayayım? Küçük kum saatinin içindeki kum taneleri aralıksız bir şekilde azalıyor. İnsanların hayatı kum taneleriyle ölçülüyor. İyi denemeydi. Biz zaten ölüyüz. Ben de onu soruyorum ya. Kum saatini yaşamak için süreniz ne? Biz zaten ölüyüz. Burada yaşamak için mi acaba işte? Belki kum saati dolarsa dünyaya geri dönemiyoruzdur. Biz zaten ölüyüz dedik. Pek değil dedi. Celadon yere bakıyor ve ellerini ovuşturuyor. Dua mı ediyor? Bu da ne anlama geliyor? Burada bambaşka bir olay var. Şu an Scarlett bile bir şey bilmiyor yani. Ölüm Celadon'un kum saatine yeniden yaklaşıyor. Bu kum saatinin ters çevirimde ne olduğunu görmek ister misin? Ters çevirince dünyaya dönüyoruz, bir daha çevirince buraya geliyoruz değil mi? Adam oynuyor bizle böyle çevir çevir. Bunu alaycı bir ses tonuyla, yani sanki onun için bir eğlenceymiş gibi söylüyor. Hayır istemiyoruz. Celadon hepimizin düşüncelerini dile getiriyor. Ama bu çok eğlenceli, hadi bir göz atalım. Ölüm kum saatini ters çevirdiğinde içindeki kumların yön değiştirmesini hepimiz bekleriz. Ama olmadı. Yukarıya doğru düşmeye devam ettiler. Yer çekimine karşı. Bu yaşamak için zamanımız olduğu anlamına mı geliyor? Yani belki de hala zamanımız vardır. Bu yüzden hala hayatta ve buradayızdır. Bu yüzden geriye dönebilme şansımız vardır. Scarlett 3 aydır burada olduğunu söylemişti. Peki ne kadar zaman geçirdi? Ne kadar zamanı kaldı? Yani onların zaman bitene kadar onları işkence mi edeceksin? Peki son anlarında onları geri döndürecek misin? Yoksa onları öldürecek misin? Bu tamamen onun seçimi. Biz hala hayatta mıyız teknik olarak, burası öbür dünya olsa bile? Scarlett sana hiçbir şey söylemedi mi? Burası toplumsal sorunlarla ölenlerin ahiret hayatı. Hepiniz buraya sefil bir şekilde öldüğünüz için geldiniz. O ne demek ya? Oyun bitmiş olamaz. Böyle bitemezsin. Bitti sandım bir an. Böyle bitemezsin ya. Scarlett beni ilk karşılaştırdığımız yere götürdü. Elinde kum saati vardı. Ölüm, o sana söylemedi mi? Dedi. Scarlett bana başından beri her şeyi anlatabilirdi. Ölmediğimizi biliyordu. Scarlett çok cana yakın, zaten belliydi o bir şeyin oldu. Hiçbir oyunda o kadar cana yakın biri düzgün olamaz. Peki neden bana böyle davrandı? Bana yalan söyledi. Hayır, özellikle bana. Öldüğümü söyledi. Bu gerçeği gizleyerek söylenen bir yalan değil, düpedüz bir yalandı. Bana başka neleri anlatmıyor? Kum saatleriyle ilgili bir fikir olmadığı belli ama daha önce bana anlattığı şeyler, bunlar doğru muydu? Adımlarımı yavaşlatıyorum. Bunu onunla konuşmam lazım. Hey Scarlett. Scarlett'e çok kırıldım şu an. Bu kızı öldürebilir miyiz? Sonunda başını kum saatinden kaldırıp bana baktı. Bana öldüğümü söylemiştin ama bu doğru değilmiş. Sen bunun gerçekten bir ölüm olmadığını biliyordun değil mi? Neden bana yalan söyledin? Çünkü onlara güvenmiyorum. O ne demek ya? Kime güveneceksin başka? Ölümü söylediği hiçbir şeye güvenmem. Mesela onun sınavından geçen bir kişi bile olmadı şu ana kadar. Ama buranın yöneticisi ölüm değil mi? Yani başka kime inanabilirsin ki? Ama başkaları buradan çıkmayı başarmıştı. Belki sen fark etmedin, sınavı geçtiler. Henüz teyit etmedim ama bir süre sonra ortadan kayboldular gibi görünüyor. Acaba zamanları mı doluyor? Ben geçtiklerine inanmıyorum bak. Scarlett'e de şu an katılıyorum ama ölüme de katılıyorum. Scarlett'e çok kırıldım. Ama ben de kimsenin geçtiğini düşünmüyorum bu sınavları. Yani sence ölüm bize yalan mı söylüyor? Öldüğümü biliyorum eş. Birdenbire de çok soğuk bir tavır takındı. Buna ne kadar emin olabilirsin ki? O ölmediğimi söylüyor. Çünkü ben öldürüldüm. Yani direkt bir katil tarafından öldürülmüş, yani bir hastalıktan falan ölmemiş Scarlett. Scarlett boş koridora göz attıktan sonra odalardan birine girdi. Onun peşinden gitmeli miyim? Çok kritik bir an bence bu. Onu takip et de onu yalnız bırak. Takip edeceğim ya. Scarlett'le bu kadar yol geldim. Onu yalnız bırakamam. Burada Scarlett öldürüldüm diyor da ben ölümün dediğini şöyle anladım. Herkesin bir süresi var. O süre bitmeden bir şekilde ölürse hala yaşama şansı oluyor. Yani öldürülmen ya da hastalıktan ölmen, başka bir şeyden ölmen bunu değiştirmez diye düşünüyorum. 10 dakikan varsa 5 dakika içinde yok olduysan geri dönebiliyorsun. Ölüm öyle dedi. Bizim odamıza mı geldik sanki? Random bir odaya girdik herhalde. Scarlett odanın diğer ucunda durmuş pencereden uçsuz bucaksız boşluğa bakıyor. Bana çok bağlandın değil mi? Ama hep birlikte geldik, yani niye ayrılalım ki? Ben birlikte olduğumu sanıyordum. Bir takım gibi yani. Scarlett bak, burada da beni kovarsan seninle bir daha konuşmam. Yanına kadar geldim sana kızgın olmama rağmen.
Ölüme güvenemediğini anlıyorum ama en azından sana güvenebileceğimi düşünmüştüm. Sen bana güvenebilir misin? Burada oyunda şöyle bir şey var. Geçen oyunu tekrar açarken fark ettim. Herkesle bir kalp şeysi var. Oyunun sonlarını sanırsam bunlar etkiliyordur. Hiçbirine kalp yapmamak ya da herkese kalp yapmak falan herhalde. Scarlet'te 2 var şu an, başka kimsede kalp yok. Sen iyi birisin eş. Size yoldan söylediğim için özür dilerim. Bu sefer dürüst olacağım. Evet, buradan çıkmamıza yardım et. Scarlett önce bana kum saatini gösterdi. Kum saatinin tepesi neredeyse dolu. Yani en azından ölüme göre yeniden canlanmak için bolca zamanı var. Scarlett'in kendi kum saati değil mi bu? Ölüm bana kum saatini vermedi. Bu yüzden ne kadar zamanım kaldığını bilmiyorum. Ama Scarlett 3 ay sonra hala gayet iyiyse belki benim de bu kadarını içermeme gerek yoktur. Ne zaman süremin biteceğini bilmek beni çok da paniğe sürükleyebilir. Bu yüzden bunu tamamen düşünmemeye karar verdim. Scarlett pencereye yaslandı. Size söylemem gereken bir diğer şey de şu an hastanede değiliz. Bunu söylemiştin zaten. Evet, burası hayret, bunu zaten söylemiştin. Yani demek istediğim şey, az önce bir morgdaydık değil mi? Hayır, orası bir posta odasıydı. O ne demek ya? Yani bir posta odası değil tabii ki, sadece bana öyle görünüyor. He. Yani kim nasıl isterse öyle görüyor. Biz morg görüyorduk, morgda hastanede öldüğümüz için galiba. Herkes için farklı oluyor. Bir rüya gibi düşün. Zihnin kendi anılarını birleştirerek bir yer oluşturuyor. Peki o zaman şu an bulunduğumuz oda senin için ne Scarlett? Ben şu an burayı bir ofis binası olarak görüyorum. Eskiden çalıştığım bina. Biz hastane odası olarak görüyoruz. Scarlett yine bir konuşma yapıyor. Ancak bu seferki prova edilmemiş gibi duruyor. Öldürülmeden önce işten ayrılmaya zorlanmış. Tam olarak ne iş yaptığını söylemedi. Ama patronun çıkardığı bir tür olay var ve Scarlett de o olaya farkında olmadan karışmıştı. Tek yaptığı kendisi söylenen birkaç kağıdı parçalamaktı. Bu da gazetecilerin peşine düşmesi ve kamuoyunda büyük bir tepkiye yol açtı. Benim bu olayı hiç duymamış olma şaşırdım ama haberleri takip etmiyorum zaten. Scarlett hikayesini en ufak bir şey hissetmeden anlatıyor. Her şeyden bıkmış gibi. Onu daha fazla sorularla sıkıştırmak istemiyorum ama hiçbir şey anlamadım. Eğer kötülüğü yapan patronunsa onun değil, neden seni öldürdüler ki? Patronu öldürseler diyoruz. Karakter olarak da patronu nasıl öldürsün oğlum ya? Patron şey olmaz diye düşünüyorum. Sadece Tanrı biliyor eş. Arkadaşlarımın hiçbiri benimle ilgilenmedi. Başlarına bela açmak istemediler. Hatta bazıları o makalelere inandı bile. Beni her gün sokakta sıkıştırıyorlardı. Dairemden bile çıkamıyordum. Sosyal ölüm demek yani diğer bütün insanlara tüm ilişkilerinin kesilmesi demek. He. Ölüm bize demişti ya, siz ölü değilsiniz, siz sosyal ölüsünüz diye. Sosyal ölümün anlamını şimdi açıklıyor. Yani hayatında başka hiç kimseyle konuşamayacak seviyeye kadar herkesle bağlantı kesilince buraya geliyormuşsun ölümün söylediğine göre. Ama Scarlett diyor ki ben öldüm ya, ben öldürüldüm, hani buraya gelemem. Ölüm yalan söylüyor diyor. Bakalım kime inanacağız? Peki ya ailen var mı? Annem ben küçükken vefat etti. Babam da ben ergenliğe gittikten sonra benimle bir daha konuşmadı. Ailemin olmaması daha iyidir belki. Benim yüzümden de haline gelebilirlerdi. Senin yüzünden mi? Ama sen de patronun yüzünden böyle olmadın mı? Haksızlık değil mi? Hakkındaki söylentileri görmezden geldim. Hatta eskiden iyi bir anlaşıyorduk. Ama görünen ki o da şerefsiz bir erkeklerden daha şerefsiz bir erkekmiş. Delilleri yok eden bendim. Oha. O kartlarda ne yazdığını bilmem önemli değil. Ama herkes bildiğimi düşünüyor. Ve herkes buna inanıyor. Eğer biraz göz atsaydım, onlara biraz okusaydım ne olduklarını anlayabilirdim. Ben sadece o orospu çocuğunun hayatını mahvettiği kadınların sonuncusuyum. Scarlett çok derin bir iç çekti. Bunu düşünmek hala çok acı veriyor. Her şeyden birkaç ay uzak kaldıktan sonra bununla ilgili gülebileceğimi düşünürdünüz. Buna kim güler ki? Senin ölümüne sebep olmadı mı? Onun gibi bir şey. Bu olayın cinayetle alakası var değil mi? Senin öldürmenle yani. Bana bu yüzden anlattığını düşünüyorum. O sinirlendi lan biraz. Bunun üstüne konuşmak istemiyorum. İyileşimde her şeyin yeniden başlayacağım. Tamamen yeni bir hayata başlamak gibi mi? Planım bu. Eski hayatımı kurtarmamın imkanı yok. Öldüm ben. Ama bu Scarlett'in sonu olduğu anlamına gelmez. Belki de ismimi Rook ya da başka bir şey yapabilirim. Bence Scarlett kalsın ya kral. Boşver, sen değiştirme. Adını terk etmek çok üzücü. Onu korumalısın. İsterdim ama mümkün olduğunu sanmıyorum eş. Yeni hayatımda geçmişimi hatırlamamayı tercih ederim. Ama Scarlett ismini beğenmiştim. Kendi içimize konuşuyoruz. Bütün bunları bir kenara bırakalım ve şu anki yerimize odaklanalım. Evet, işimize gidelim, ölümün yanına gidelim tekrar. Doğru, canlandırmanın bir yolu arayalım. Sanırım bir sonraki adımımız diğer herkesten daha çok bilgi edinmek olmalı. O ne demek ya?
Onlar muhtemelen benimle konuşmaktansa seninle konuşmaya daha istekliler. Bu yüzden bunu sen yapacaksın. Ben nasıl yapacağım ya? Elbette bu mantıklı sanırım. Scarlett'in yardımıma mı ihtiyacı var? Bu konuda bana gerçekten güveniyor. Ölümün söylediklerine şüpheyle yaklaşmayı unutma. Seni Donald'a gelirse o adama yardım etmek bence imkansız. Biz kendimize bakalım. Boş ver Seradon. Biz direnelim de. Öğrendiklerimi size bildireceğim. Teşekkürler eş. Söz veriyorum buradan birlikte çıkacağız. Evet yapacağız.